Diyos maray na hapon po mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off po ila agtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, picture o pag-text. Kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Malod po ang gabos para sa orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabutan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, ngunyan po Domingo kan marhay na pastor. Matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpoon. Banwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirag na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirag na. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indo ka Bos mga tugang. Maray na hapon man po, Father. Akuntaan sa tuyang mga kasalan, nga ning magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kubayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Saint Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaunangan mahirap ko,
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kulungan, sa mga taong marayan mo. Inoong maumili ka, inurupyaw ka, sinasamami ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Uli ka ng namong kamurawayan, karurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamahal. Kagurang na aking bukong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, makita naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, apuan sa mong pakimahirap. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kahiraki kami. Ay kasanaan manan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mambibi kita. O Diyos na makakamhan, asinding kasagoran, maghiya ka sa mo pasiring sa pakisumaro, kan mga lagit no nakaugmahan. Tanganing an kapakumbabaan kan mga karnero, makaabot sa iya, na kung sain nagikan an kusog din pastor. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kad mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Ipinapasabot ni Pedro sa mga tawo na yaon sa templo, naan pagkarahay kan pilay, bako dahil sa saindang kapangyarihan, kundi hali ini sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesus na kagurangnan. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo, nagsabi sa inda, mga namamayo kan banwan asin mga gurang, kun kami sinisiyasat ngunyan manungod sa marahay na gibo sa sarong tawong maluya, kung paano inin na iligtas, maaraman nindo gabos asin kan bilog na banwan in Israel, na sa ngaran ni Jesucristo na Nazoreo na sa indang ipinako sa krus, na binangon kan Diyos hali sa mga gadan. Sa ngaran niya, ang taong ini nakatindog sa utubang nindo. Marahay. Siyang gayo ang gapong isinikwal nindo na mga paratugdok naging sarigan, asin mayo kiisay paman ang kaligtasan, tamayong ibang ngaran sa sirong kan langit na itinao sa mga tao na kaipuhan para kita makaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sariga na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sariga na gapo. Aliluya, magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahay, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sariga na gapo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa tawo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa mga Ginoo. Ang gapo na hinabuan kan maparatugdok, iulugod ang naging sariga na gapo.
Nagpapasalamat ako ta sinimbag mo asin ika ang nagi kong kaligtasan. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok naging pamayo kan sariga na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Bendisyonan kamo sa harong kan kagurangnan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Diyos ko, ika, pinapasalamatan ta ka. Diyos ko, pinapaurog ko, ika. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahay. Sagkod pa man an sa iyang pagkaherak. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Dahil sa merito ni Jesus sa krus, asin pagkabuhay liwat, kita gabos naging mga aki kan Diyos. Bilang mga aki kan Diyos, inaapodan kita na hinguwahon na maging kabaing sa Diyos sa paagi kan buhay na banal, asin pano nin pagkamuot. Hinanyogon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga namomotan, hiling akon anong pagkamuot an itinausato kan Ama, na pag-apodon kitang mga aki kan Diyos, asin iyo iyan kita. Huli ka ini da kita mamimidbidan kan kinakban, huli ta da siya midbid. Mga namomotan, ngunyan mga aki kita kan Diyos, asin da ipa ipinahiling kung magiging ano kita. Aram ta na kun siya magpahiling, magigikitang arog sa iya. Ulita, mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo susog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan.